orden Sara, para. Kaffi og komið tilbaka og það var Jónu en mér það bara rosalega erfitt að tala þetta og ég get ekki sem tala þetta við pappa minn og mömmu og ég margótt að mörgur sem að einhver komið að bara drífumins bara ég sko ólinn í þessu sko og hérna en síðan bara daginn eftir þá munið ekki, vil ekki rú, hvað ég að gera eða og hérna ég veit að ég ekki að fara að segja innum já, ég veit að það svo já, ég veit svolítið eins og Jóhanna að við setti þessa pressu á sig líka og hún yrði að vera búin að ákveða eða vera búin að uppfæra sig á núna í dag sko hann ég svona átti vonaði að hann að jafnvel að hann myndi sjóðu ykkur sko af því að ég get ekki tala ef ég fer að segja þetta beint út og þá fæli ég bara fólk í burtu sko ef ég fer að ganga og þú ert ekki að við séum frábær Ha! Það ég veit að trúa því að því ekki að trúa margir á það sem ég að segja en þeir get ekki talað það og ég get ekki að tekja afstöðu með því eða móti því og það þannig líka bara með Ármann og svona þó að sé margar búin að segja mér að hann hérna horfa á hlutinu mín og þá samt kannski spyrja mig einhverjum atriðum sem að ég búin að tala í hlutböndunum og hann ætti að vita en hann spyrir mig samt og ég svona í daginn daginn horfa á hlutinu og veist að það er að spyrja mig er það að skilja og hérna hún að veita það allan tíman sem ég laði við kynntist sko þannig ég hann að sagði hann að þú veist að já ég fekk það allan til að brosa saman hérna hún veist mér til að brosa og ég ætla hann að já það var allan áfengi þá var ég ekki að pyrra stíu því brosti bara ég ætla ekki að vera að krefja neittum að taka afstöðu neitt ég ætla ekki að gera það það hefur ekki farið velja mig þegar ég er að krefja fólk að annarkvort að standa með mér eða já, veist að líka við allar fæslutum hjá mér eða eitthvað það er bara verið stjara mjög erfitt fyrir fólk að gera það það líka þá kannski væri ég ekki að leita að stuðum ekki annars staðar ef ég væri með alla mína nánustu að stuðja mig þá væri ég kannski ekki að leita að stuðum ekki annars staðar en við þú varum að syngja ég heiti Steppa og hann er að tala að byggja hann og senda sig og syngja mig alveg held í magnaðar hugmyndir hann er að tala að koma um hugum með sílunga og hérna bara þessum bara þetta að sýta hann og hérna
fiskunum. Matur sem við borðum ekki. Ég veit að þarna þetta tilbruna þetta ekki þetta verður kannski ekki fyrir undir 3-4 ára eða ég veit. Við erum bara þannig að það þarf að endurtaka og endurtaka og endurtaka og endurtaka og þá fyrir við að lifa lífinu út frá því að við séum fólki frábær og getum allt þegar við stendum saman.